Nespresso, Krups, Atelier modellerinde cihaz alttan su damlatıyor ve basıncı düşük geliyorsa şurada görmüş olduğumuz valfin üstündeki düzeneğin değişmesi gerekir. Şu an durağan haldeyken bile su kaçırıyor. Cihazı hareket ettirdim. Çalıştırmaya başladığımızda bu gibi durumlarda cihazınızın bu parçası komple bir şekilde değişmesi gerekir. Bizleri arayarak parça desteği veya tamirini yaptırabilirsiniz.